Naimagamalam kada kayo kakadwa. Iti day tingat simpo, adalan tayo iti maysa. Maysa nga susuro ti sao ti Apo nga haan nga nalawag itat nga panawan. Dagito iti saludsod ken issue kan topic ti Biblia nga mang isuro kuma kada tayo tatangat simpo. No nya nga talaga ti estado iti tao ti sangwanan iti Dios. And iti day malam I am referring dayto galad iti tao nga sumulot iti Dios. Apay ada kadi ti galad iti tao ti bukod na nga suruten na iti Dios. Ken awatan na iti Dios. Tada ito iti rumrumar tata nga rumruman nga ada iti panakabalin iti tao nga mangawat iti Dios. Anya ti baga ti sao ti Apo may panggabitoy ada ba nga talaga iti galad iti tao nga maisala na iti bagina. Nga ti problema lang dito actually hanga ti problema lang dito ket iti tao, di will iti tao, hana kayat iti Dios isu kadi. Kasatno di ay anya ti kakastana dayto kan anya ti koneksyon na dayto iti importansya na iti doktrina iti panakaisalakan. Karkaro iti panangpili iti Dios. Iti tao ti panakaisalakan na. So isagana yu dagiti Bibles yu, isagana dagiti lapayag yu, nga adalan tayo, iti dayti nga simpo, iti Bible study tayo, iti dayti nga malam, iti upat nga estado, iti will iti tao, iti sangwanan iti Dios. Try nga i-cover up tayo iti Biblia, ada ti upat nga estado, nga iti will iti tao, kat sabali iti function na, iti biag iti tao. Dayto diya kunak nga, dayto diya kunat isaw ti Dios, nga di estado iti will ti tao, ijay simpo nga hanpe nga nagbasol ti tao di gardin iti Eden. Sumaruno kalpasan iti simpo nga nagbasol ni Adan kini Eva anya tinapasamak di will da. Dayto di kunata yung nga after the fall iti tao. Di pangtalo kasatno nga iti simpo nga inawat tayo ni Kristo Jesus. Adamot ti makita tayo nga nagbaliwan iti nakam iti tao, may panggap iti nakam na, iti will na, iti sangwanan iti Dios. Ato di last, kasat nung to iti will iti tao, di nakam ti tao, di galad ng agdesisyon, iti kayat na, di chimpo nga perfecto iti bagina. So di nga aspeto makita tayo iti changes, nga makita tayo, tapno maawatan tayo man, ti usto nga estado tayo iti sangwanan iti Dios. So nga, tira ito nga chimpo. Kahit kung alalam tayo dito nga malam, dagiti nga ba nagtapno karkaro, nga ma-pressure tayo. Iti panakaisalakan, makita tayo, ti kinatapok tayo. Kan maitag-ay, kan makawatan tayo nga isugayam. Kasi gayam, isugayam nga amazing grace. Isugayam nga ni Apo Diyos sa amin ti nagtrabaho ti panakaisalakan. Nga iti bukod ti tao kat awan ti ay lalastog na. Isugayam, kasi gayam tinangyari iti tao. So iti dito nga simpo, umuna, adalan tayo iti estado, iti will iti tao before iti panakatinag na. Before the fall. No kung natin nga before the fall, dayto di chimpo, iti Genesis chapter 2, kon chapter 3, nga sarsaritaan na, kan istoryan na, iti mandato nga ito dito Diyos kinadan kineba, kan iti anya tinapasama kanyada. I-commandment nga na itod kanyada, mabalin nyo nga kanan amin dagiti prutas dito garden, amin nga nagmamayat tita, kanan nyo dagita kay katiyo. Manamadalang ti may sa nga instruction ko na kayo nga hanyo nga plus sagsagidan kan kanan. Isuray ta di kayo, the tree of the knowledge of good and evil. Di chimpo nga kanan nyo reta, matay kayo. Ija nga chimpo iti will ni Adan kini Eva kat they have the right aday ti kabalanda nga agdesisyon no surutan o rahan. So ada ko natin nga panaka full exercise iti will to follow or not to follow. So iti will iti tao iti fall of man kat it is fully na kumplito nga na-exercise da. Nya? Ngam tinapasamak dito itinapasamak dito nga chimpo iti tao kat natinag. And kuna iti sao ti Dios natay iti tao. They were given iti judgment iti Dios nga natay da. And kuna iti sao ti Apo, dahito di kuna tayo nga after iti fall, dahito di state iti will iti tao after nga nagbasol isuna. Dahito di after the fall. After the fall, man
After daytoy ko natayo, J fall, man ti tao ket naideklara nga natay ti sangwanan iti Dios. Kaya't nangasawen iti tao ket natay iti natay iti galad na nga agdesisyon iti bukod na. May panggap ti spiritual nga banag. I-clarify ko dito nga tiyempo, ada ti duwa nga will iti tao. Daytoy di ko natayo nga will nga creaturely will nga agdesisyon tayo, no anya ti bado tayo, ada iti papanan tayo, nga hanteng nga naibalo di jay. Ada iti will tayo nga hanteng nga robot nga dito nga ada ti mangmanmandar kada tayo nga nakakwa iti biag tayo nga no anya ti papanan left right patay jay hanteng nga robot. Ada iti will tayo. No anya ti style nga kahit mo, anya ti kayat mo nga kanan, anya ti kayat mo nga papanan, anya ti alam nga kurso, anya ti ikastam na iti nga problema. You are given iti kunatayo nga will as a creature to exercise that creaturely will. Ngam anya ti kunkunana di kunatayo nga natay, ijay tiyempo ni Adan ken Eva. Daytoy di kunatayo nga natay, ijay nakam iti tao. Jay will iti tao. Ket natay iti panagrispan na iti spiritual nga banag. So di creaturely will may exercise tayo oray no nagbasol ti tao di tiyempo na Adan ken Eva may exercise na. Nam di will na. Di will iti tao to follow the Lord amon iti Dios. Di jay ti maysa nga binuyok pinatay ti basol ni Adan ken Eva. Isu nga ditoy after iti fall ingana jay tiyempo nga naisalakan iti tao. Dito jay kitaan tayo. Ditoy nga tiyempo iti will iti tao ket natay. Isuda ito gayam ti sarsaritaan iti Roma chapter 6 verse 10 to 12 nga there is none that understandeth, there is none that seeketh after God, no not one. Awan pulos ti mangbirok iti Dios. Dijay ti estado iti Dios. Awan jay will na nga tarigagain na nga amon ti Dios. Sinuportaran da ita jay 1 Corinthians chapter 2:14, the natural man, referring the unbeliever. Awan iti interes na iti spiritual nga banag. Awan ti discernment na nga mang-awat ken mang-desire ken agbiag iti wagas iti Dios. That was the point iti kunata iti 1 Corinthians chapter 2 verse 14. Ore jay John chapter 6 verse 41. Unless the Father draw men, isu na ti agtrabaho ti puso ti tao. Tapno voluntaryo nga voluntaryo mabaalan iti tao nga voluntaryo nga awatan na ni Kristo Jesus, nuhan pa nga agtrabaho ti Dios, ni Dios Ama iti puso na di maysa nga tao. Haan nga tarigagayan iti tao iti Dios. No wonder ure di Isaiah chapter 64:6, amin ti aramid tayo. Kahit nakadingasawan, hatay makaaramid iti mayat, makaaramid tayo matlang ti mayat. Namdelang ta amin, isudya ko natin nga civic virtue, nga mabalingahan nga naisalakan di ay, ngam napintas mo ti panagbiag na. Nasaya ti panagbiag na nga, adu ti matulungan na, ma-recognize iti tao ti kinasayat na, nam iti sangwanan iti Dios, kathan nga umanay ti kinasayat na, nga umanay isuna, nga mapan iti langit. So dahito jakit kitaan tayo. Anya tinapasamak dito after iti fall, jay will iti tao. Katanya, jay will iti tao may panggap ti spiritual nga banag ket natay. And iti trabaho na, iti aramid na nga nasayat, hanpay nga umanay nga akseptaran iti sangwanan iti Dios nga mangisalakan isuna. So dito nga kitaan tayo, dahito jakong kunana nga natay. Dead, haan nga sick iti will iti tao. The Bible call it natay ti will ti tao. So ako na, the time nga kanan nyo dito Adan ken Eva, natay, matay kayo. Anya ti manatay jay. Physical, ada ti panakatay, panagsubli ti bagi ti tapok, nam di spiritual nga aspeto, dahito iti nadagsan. Iti tao, agrugi da tiyempo nga nadusay ti tao ti patay, ya tiyempo ni Adan ken Eva. Haan na nga mabalan, nga birukan amuon, kan maawatan, kan maapresyar iti Dios, nuhan pa nga nagtrabaho ti Dios. Natay ti tao. Dayta ti estado ti tao after
jay panakatinag iti tao iti basol. So dayta dayto iti estado iti unbelievers. Itata kasatno nga jay pangtalo nga state, dayto jay state iti panakayanak manan, the spiritual birth of man. Daytoy the spiritual birth of man. Daytoy jay you must be born again. Daytoy jay issue iti Roma chapter 6, ingana ti chapter 7 nga ibagbaga na Apostol Pablo. Dagiti kayat kung agbiag nga nasa et isang muanan iti Dios nam ada ti manglaplapod kanyak. Nga kumaramid. Jay matbanag nga han nga mayat isukid iti agtat isukid iti mararamid kanyak. So ti kayat iti lasag ko nga ramidan. Daytoy jay kunatayo ti estado iti will iti tao ditoy panakayanak namanan ket nabaliwan. Idi jay after jay fall daytoy jimpo di managbiag ti unbelievers ket amin nga ramidan na talaga nga hanga maksiptar iti sangwanan iti Dios. Awan ti tarigagay na ti spiritual nga banag dead, not sick, hanga nagsaksakit lang ti tao, natay ti baso. Diti chimpo nga daytoy tinapasamak. Jay sinful nature. Jay sinful nature adalata iti tao. Daytoy iti inapiktaran iti basol. Tata jay pangdua iti chimpo nga nawatoy ni Kristo Jesus. Daytoy jay kung kunatayo nga jay nature ni Apo Dios, jay biyag ni Apo Dios. Ket naited kada tayo. Adan iti galad tayo nga mangtarigagay ken mangapresyar iti sangwanan iti Dios. Adan iti baro nga nature nga naited kada tayo. It was implanted kada tayo iti kararwa tayo. Nga dayta nga nature ket hanga di nature di natay di after the fall nga awan ng tarigagay iti Dios. Na ikan iso na ti baro nga biyag. Jay biyag nga mangtarigagay iti Dios. Biyag nga mangamu iti Dios. Biyag nga mga presyar dagiti banag iti Dios. Isu nga ada jay panang bisina, ada ti pangilasina mga tinaysalakan ket ada iti makitam nga diferensya ti panagbiag na. Although adalat ta isu na jay sinful nature. Haantay lang nga naikat di jay epekto. Jay basol iti kararwana nga agrebuild iti sangwanan iti Dios nam ada iti maysa nga nature kanyana nga mangidurduron kanyana nga isutis usaran ti Santo Espiritu nga ipupush na nga agbiag nga napudno iti maysa nga tao iti sangwanan iti Dios. So daytoy jay kunatayo daytoy iti estado iti maysa nga naisalakan. Haan nga perfect ti maysa nga tao. No chimpo nga nawat na. Adala ta jay struggle di ba? So hanga na erase di jay. Ngam ada iti maysa nga nature nga naited kanyana. Dayta iti biag iti Dios na ited kanyana. Nga biruken na iti Apo nga nangisalakan kanyana. Amon na ti Dios nga nangisalakan kanyana. Ayaten na dayta nga Dios. Kayat na nga agbiag dayta nga Dios. And that was given ijay kunatayo, jay panakayanak tayo manan. Alright? So makita ti diferensya? Adan jay galad. Gapus jay biyag nga inted ni Apo Dios kada tayo. Jay biyag na nga inted na kada tayo. Mabalan tayo nga agrespond, mga presyar, mangkita ken mangawat dagiti banag nga naited kanin surat iti Dios kada tayo. So iti estado iti tao, iti sangwanan iti Dios dito nga chimpo. Nabalan na nga agsubmitar kani Kristo Jesus. Apay nga nabalan na? Gapus ti biyag nga into diti Dios kanyana. Nabalan na. Dataya ko na tayo nga isugayam nga nabalam ngayon mawat kani Kristo. Nga idi kat hamo pagadano. Gapus di biyag nga into na nga diay. Nga you are able to respond. You are able nga agsubmitar iti ebanghelyo ni Kristo Jesus. Dayta ti estado iti nakam iti tao ditoy. So makita tayo, nariing di spiritual will. Gapus di biyag iti Dios nga ito na kada tayo. Tata, dahito iti salutso ni Apostol Pablo. Dahito di sino ti mang ilubos kanyak dahito nga bagi nga ag-struggle.
Tani mapadpadasak ti uneg ko adat agis struggle kanyak. Di maysa kahit nang agbiagak nga rebelde ti sangwanan ti Dios. Di maysa kahit nang agbiagak nga napudno ti sangwanan ti Dios. Katno pay nga malpas daytoy. Daytoy di sumbatmot lang na Apostol Pablo, di 1 Corinthians chapter 15 verse 42 kan 44, daytoy yung di perfect body or di glorified body. Daytoy ti bagi nga naisagana dagiti amin ngayon mawat kini Kristo nga manubot kun mangisalakan nga ijay rapture nga di malakam da daytoy. Di rapture nga di malakam na di perfect nga body nga daytoy nga isumot lang ti bagbaga di Philippians chapter 3 verse 20 to 21 nga daytoy bagi nga daytoy ket fit nga agyan na isagana nga agyan ijay presensya kan pagarian iti Dios. It is a perfect body nga haanen nga agbasol, haan nga agtarigagay nga agrebuild iti sangwanan iti Dios nga ijay will, ijay problema, ijay maysa nga sinful nature nga dijay, awanen dijay, na-erase dijay, natay dijay, nga tagturturay diti nga bagi ket dijay tarigagay lang agbiag nga napudno iti sangwanan iti Dios. Nga awan iti tarigagay na, awan ti panagbisin na nga agbiag nga adayo iti sangwanan iti Apo. And that is, di estado ti tao, di ito nga malakam na ti glorified body, di estado iti will ti tao, it will be perfected iti sangwanan iti Dios. So makita yun, so di ti pangkayat ko nga makita yo, no anya, di estado iti will ti tao, tapno ma-appreciate tayo. Dayto gayam ti banur na, isugayam nga nagpili ti Dios. Tanuhaan nga agpili ti Dios, awan pa'y timang awat kanya na. Nuhan pa nga nagdesisyon iti Dios nga exercise na iti grasya na iti panagpili na ti tao. Awan ti may salakan ti bukod na tanatay ti tao ti basol. Men will never exercise iti will na. And you will never appreciate the gospel. Ano mawatan di hanggang agpasakop. Isu nga dayto iti importansya na mo di panang implement iti Dios ti grasya iti panagpili na. Ta ijay nga rason. Ijay action na nga diay. Ti tao na ikan iti galad nga agdesisyon kan abilidad nga awatan na ni Kristo Jesus. Kas jay gayam, isumot lang gayam nga exercise ni Apo iti panagpili na. Tano awan di jay, ti estado ti tao, ti will ti tao, he will not desire ti gospel, he will not submit to the gospel, pulos interamenti ti panagbiag na nga parigigayan di. E nagyaman tayo ti parabol na. Isugay makunada nga amazing grace. We do not deserve, man does not deserve, nam iti out of the blue, out ijay kaskas daw nga misteryo nga panunot kanna kami ti Dios. Inted na, in-exercise na ti parabol na. Ngayon, first nga pan-exercise na ti parabol na is the exercise iti grace ti election. Because if he will not do that, nobody will like to be safe. God bless. Sapay kuma. Tanalalawagan kayo today ito nga lason tayo.